Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой сыгъдӕгдзинады рейд. Рахизфарсы районы префектурӕйы уӕнгтӕ сбӕлвырд кодтой, бынӕттон цӕрджытӕ сӕ алфамблай сыгъдӕгдзинадмӕ куыд кӕсынц, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хи ӕмӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цур, стӕй куыстуӕтты алыварс дӕр адӕм сӕ фӕстӕ ӕфснайынмӕ нӕ тырнынц. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй цӕрджытӕ сӕ фӕстӕ ӕфснайынмӕ фӕцахуыр уой, уый тыххӕй ӕрмӕст ныхӕстӕ фаг не сты. Рейды рӕстӕг префектурӕйы кусджытӕ сарӕзтой дӕсгай протоколтӕ. Ныр закъонхалджытӕ фӕивар кӕндзысты. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕнӕзакъонӕй бырӕттӕ калыны ивар бӕрц у 3000-ӕй 5000 сомы онг. Алы бон дӕр мах ӕрзилӕм уынгтыл, кӕсӕм сӕ сыгъдӕгдзинадмӕ. Исты закъонхӕлд куы рабӕрӕг кӕнӕм, уӕд ссарӕм азымджыны ӕмӕ йыл протокол ныффыссӕм. Зӕгъӕм, абон федтам Тельманы уынджы уавӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы ис бырондӕттӕ, стӕй ӕнӕзакъонӕй уынгты уӕйгӕнджытӕ. Сӕ ныхмӕ скӕндзыстӕм хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕмӕ сӕ фӕивар кӕндзыстӕм. Уадз ӕмӕ йӕ зоной, афтӕ кӕнын кӕй не мбӕлы, уый.